Lukma karin parimdamu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karin na ku miglayunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinaun king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalun itang ula nang Simeon. Dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit, inyang kabud ya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Jose, king templo ye tuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo ipanaral na, ing panon king slasa na, dimdam mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang kapakumbaban. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at pitbat de pa, pawa nang pibata ita. E minulad katayaman ing Korderong mamu asal. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilat da't piggisan, ing bagsik da at sengilan. Detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan. Purian taya't parangalan, ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikban da itang lupa na ketang basan a purpura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da detang sukip, ngara alang pangapildis, i Jesus mate ya king pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na, ring obehas misalbag la, pibatan nang sakit lasa, uli ning kekatang sala. Itang keyang kasakitan, sukat tang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, birya nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kayari ning mayari na, kanita ning mayari na, ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga, i Jesus ing kaladua na, tangisan mu tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganap na't miustu ing 40 aldo, pepaitas ne pung tutu banua i Jesucristo. Ikit da iti't tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, matilu yang e mu nanu, mabilug a kabinagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun, kanunuan ampong kaministilan a Indu, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala na ngan sanang Ginung tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanono, karing salunan. Ba mi lang apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua ampong katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanunuan nan a kalinis-linisan a Birhen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampong apakiabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampong magari kambe mu, ampo ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Litanya ning Nuan a Birhen Maria, siklaud tamu pu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a Talapangabus ning yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu. Pakaluluan mu kami. Banal a Atlu, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Banal a Maria. Panalangin mu kami. Banal a Indu ning Dios. Panalangin mu kami. Kapuri-puri karing sablang birhen. Panalangin mu kami. Mepiling anak ning Ibpa. Panalangin mu kami. Indu ning Kristong Ari. Panalangin mu kami. Ligaya ning Banal a Espiritu. Panalangin mu kami. Birhen anak ning Sion. Panalangin mu kami. Birhen maluka ampong mapakumbaba. Panalangin mu kami. Birhen mamu ampong mapamintu. Panalangin mu kami. Alipa ning Ginu. Panalangin mu kami. Indu ning Ginu. Panalangin mu kami. Kasaup ning Mengabus. Panalangin mu kami. Mipnu king grasya. Panalangin mu kami. Sibul ning leguan. Panalangin mu kami. Pialimbawanan king kayapang pangatau. Panalangin mu kami. Alang kasimparang bunga ning kaligtasan. Panalangin mu kami. Ganap a talaktuki nang Kristo. Panalangin mu kami. Alang musing a larawan ning banal a kapulungan. Panalangin mu kami. Babaing mikaliliwa. Panalangin mu kami. Babaing mimalang king aldo. Panalangin mu kami. Babaing mikoronan karing batuin. Panalangin mu kami. Mamung indu. Panalangin mu kami. Maganakang indu. Panalangin mu kami. Kekaming indu. Panalangin mu kami. Tula ning Israel. Panalangin mu kami. Aslag ning banal a kapulungan. Panalangin mu kami. Pagmaragul ning kekang lahi. Panalangin mu kami. Talapamilatan ning grasya. Panalangin mu kami. Talasuyu ning kabanalan. Panalangin mu kami. Talapamingwa ning balayan ning Dios. Panalangin mu kami. Reyna ning lugud. Panalangin mu kami. Reyna ning pakalulu. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Reyna ring anghel. Panalangin mu kami. Reyna ring patriarka ampong propeta. Panalangin mu kami. Reyna ring apostol ampong martir. Panalangin mu kami. Reyna ding konfesor ampong birhen. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang banal. Panalangin mu kami. Reynang mipangagling alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Reynang miyuli banua. Panalangin mu kami. Reyna ning meto yatu. Panalangin mu kami. Reyna ning banua. Panalangin mu kami. Reyna ning ketawan. Panalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakapakiramdaman mu kami, O Ginu. Panalangin. Lalam na pu ning kayang kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pu pisauli ing aklis mi king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Birhen de los Remedios. Ba mi lang apangintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal king nuan a alipan mung i Maria, antimong indu ampong reyna. Pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka ampo ding kapara ming tau keti king yatu. Layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, Aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puru karing kabalenan, agad menatili king katahimikan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud agad linaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Kapasalamatan ding makatoki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynaldo Gio Constantin, Plesilda and Christopher Apiwar, Richard Pablo, Ray and Ricardo Giao, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Noli, Harold, Christopher, and Melvin Lagman, Joy Gonzalez, Eddie Gilas, Angel and Ines Gosum, Tony Mendoza, Ronnie Gatus, Ning Paharit Rivera and Cuenco family, Arcilia family, Legion of Mary Worldwide on their 102 anniversary. Para king makapasublaling kaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Eralan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emmy Lou and Ethan Digiao Ocamo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nicolas Dizon, Ramonita Giao, Roel Bautista, Joshua Angeles, John Alfred, Aliana Marie, Anika May, April and Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel, TJ Castro, Jeronimo Gatus Jr., Michelle Ann Paharit, Mark Henner, and Jerry May Paharit, Arturo Torres Jr., Ruth Ann Leo, and Ria. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaleldo't kauran, kanawan, kaskupan, tula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimu. Kaluguran kung kapatad, susundu taya pu ing kekatamung nobena, anting pamagsadya king kapiestan na ning kekatamung patulunan, ing Indung Birhen de los Remedios, ing pagselebran tamung koronasyun kanonika, at antimu rin ing kayang pangabait. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala ring kekatamung kasalanan, manyawad tamung kapatawaran king Ginu, karetang panaun a migkulang tamu kaya. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, nung ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, Ginu pakalulu, Ginu pakalulu. Kristo pakalulu, pakalulu. Ginu pakalulu, Ginu pakalulu, Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang anak ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan na ning panalangin ning Nuan a Birhen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Parati kayung ipanalangin manibat ketang abalitan mi ing tungkul kekayu. Aduan mi king Dios ing katmuan na kong sanang beluan tungkul king keyang kaburian, kambe ning sablang kabiasnan at manalastas a babie ning Espiritu. Kanita makapabie-bie kayu antimo nung makananu na kong buring mibie-bie ning Ginu, at parating makatupad ketang babie tula keya. Ing pamabie-bie yu mamungang miyayaliwang dapat a mayap at dagul ing beluan yu tungkul king Dios. Mipasiknangan ko sang e mu nanu king sikanan a manibatan king maligaya nang kayupayan, ban malyari yung akarga ing sabla kambe ning kapibabatan. Pasalamat kayung mitmung tula king Ibpa, uling gewa na kayung karapat-dapat mikakarayanan king sasadya ning Dios, king kayarian ning sala para king balen a pinili na. Pablasang linigtas na katamu king upaya ning karalumduman at linipat na katamu king kayarianan ning Anak nang pakamalan, a mitimawa kekatamu, ngana wari ring kasalanan tamu mipatawaran la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, pisyag ning Ginu keyang pamagligtas. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balayan Israel, e na kelingwan. Karela, mitmu yang lugud ampong katapatan. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka. O meto yatu, purian ye kang bering dalit at kulisak nang tula. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Midalit kayung kapurian king Ginu. Manigtigan kayung lira. Tiupan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginung Ari tamu. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Ding kakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu, akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya kanitang misan i Jesus king pampang ning dagat-dagatan ning Genesaret, at ding tau panikwanan dang lumilapit keya ban makiramdam king amanu ning Dios. Ikit nong makasadsad king pampang ding aduang bangka. Sidsad do reti ring manasan ban linisan do ring karelang lambat. Sinake i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon, at tinawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk ya i Jesus king bangka at tiru no ring dakal a tau. Kayari nang migsalita, sinabi na kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam, at ibaldug yo ring kekayung lambat, ba kong makarakap asan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kebukas na keng babaldug lambat, dapot e ke mekarakap nanuman. Makanyan man, nung ita yang utus mu, ibaldug ku la ring lambat." Bildug da la ring lambat, at misna la karakal ring arakap dang asan, at alus masira la ring karelang lambat. Inya sininyalan da la ring karelang kayabe karing aliwang bangka ban lumapit la at sumaup karela. Linapit la at seke da la ring asan karing adua rang bangka. Alus mititiab la ring bangka king pangakatmu ra. Inyang ikit nang Simon iting mengapalyari, siniklaud ya arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na mengapamulala la king kerakalan da ring asan a karelang arakap. Makanyan la namang mengapamulala ri Santiago at Juan a anak nang Zebedeo, a kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut. Manibat ngeni maging manliligo ka karing tau." Ginuyud da la ring laking mamala ring bangka ra, likuan da la ring sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Bukas pu, pagmasusyan ta ne pu ing koronasyun, ing anibersaryu na ning pangakorona na ning Nuan a Birhen, at paganaka ku pu kekayu, deta pung agyuda, makiagum tamu pu king katedral alas 3 ning gatpanapun, at kaybat mikaprosisyun tamu papunta king Kapitolyo. Deta pung maina at e da na pu agyu, malyari ko pung diretsu king Kapitolyo. Dapot paganaka ku pu kekayu, ing ritu na ning anibersaryu na ning koronasyun kanonika, magumpisa ya pung alas 3, magumpisa ya king katedral. Neng kai pu isip-isipan ku, ing eganagana atin ngan umpisa. Ne pu. Halimbawa, e ku pu balu nung balu yu pu nung nukarin migumpisa ing love story da ring kekayung pengari. Ne pu. Sasabian da pu, sinabi da pu kekayu? Kanita pu di maku ampo i tatang ku, metung pu karing istorya da, uling istriktu la pu ring pengari nang maku ampo i tatang ku, ding makatwa pu kanita, agaganaka ku, disnan ku pa pu ini inyang anak ku, ustung kayaring megtu, manyarang pasbul. Ne pu. Bakit? Matudtud. Ustung e ka metudtud gatpanapun, mapalantik ka, ne pu? Mabarug ka. Inya pin pu e ku pu balu karing anak pu ngeni, ustung ala namang klase neng kai, e no pu magsiesta, pero inyang anak ku pung malati, talagang requirement ya pu ing siestang gatpanapun. Talagang makasara la pu reng pasbul. Basta kaybat me ngan, ustung migpaalam kang mamialung, patugut, matudtud. Ne pu, bante na kang mamu, pikit-pikit ka mung makanta, ne pu? At kaybat na pu nita, o bayu pa pu ita, anak ku pa pu, buri nang sabian, keta pang panaun da ri maku makanyan. Pero keta pung panaun a ita, keni ya pu daratang kanu i tatang ku, ne pu. Keta pung siesta na ning gatpanapun. Ban kanita pu matudtud la ding pengari nang maku ampo i tatang ku. Ini naman pung maku, talaga naman pu palang tatakas ya pung siesta, ne pu. Pota pung isip-isipan ku pu ini, mangapakaili ku pu, ne. Ing gawa na pung tatang ku, pota pung makatulid ne kanu ketang uling adwa ya pung palapag ing bale, makatulid ya pu ketang awang, ne pu. Kuma ya pung batu, ne. Barongga ne pu itang awang. Ustung dimdam na ne pung maku itang kalaksing na ning batu, aba, makapiblas ne, ne pu. Balu na, lumwal ya pu kanu ketang awang. At kaybat, lumwal ya ketang bubung, akit ne pu i tatang ku. E ka mainge, ngana pu kanu. Nanu pung mumuna nang itsang maku, itsa ne pa itang bag na, ne pu? Saka ne pa itsa itang sapatos na, ne? At kaybat mu, lundag ya kanu, sapuan neng tatang ku. At neng kai pu, misakab la pa, ne pu? Magpagulung-gulung la mu kanu king semento, anti la mung gagawang teleserye, ne pu? Atin ngang umpisa. Nukarin migumpisa ing sabla? Kaluguran kung kapatad, king ebanghelyu, dimdam tamu pu nung makananung ding alagad ampo ing Ginu, keni ngan, king dagat-dagatan na ning Genesaret, migumpisa ing sabla. Inya pin pu, dimdam tamu nung makananung kabang manasan la dening di Simon at lilinisan da ning karelang lambat, ne pu? At ala na lang ikwa kabukas, dinatang ya ing Ginu. Baldug me ketang malalam, ngana. Ngana sigurung Pedro, aba, ninu ini, ngana, Wa, agyang kilala da ka, ngana siguru keng sarili na, "Aku, manasan ku, mas balu ku keka. Ika, anak kang karpinteru, e." Pero uling sinabi mu, "Maestro," ngana, "daptan ku ing sinabi mu." Bildug ne king malalam, menikwa la asan, at manibat kanita, tinuki la kang Jesus. Balu yu pu, kaybat na pung mipaku king krus ning Ginu, anya pung subli yang mie, keni na la namu mu naman pu pakikitan ning Apung Ginu. Kening lugar a ini, anyang subli yang mie ing Ginu, apagkamalan de ring alagad, uling malungkut la naman ding alagad, ala lang ikwa ketang oras a ita, aba, ating kinulait metung a tau, ngana, baldug me king malalam, nganang pasibayu. At kaybat nyang bildug de king malalam ing lambat, menikwa lang pasibayung asan. At aganaka ra, aganaka king karanasan a ini, ngara. Anya pin nganang Pedro, "Yapin ing Ginu. Ing Ginu ita, siguradu ku," ngana. Keni ngan megumpisa. At siguradu ku pu nyang mate ya ing Ginu, anyang frustrated la ring alagad, mibalik la king lugar a ini, ban ganakan da ngan ing e gana-ganang karanasan nung nu la migumpisang tinuki king Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning ebanghelyu kekatamu. Ating panaun na ing kai pagdudan taya nung atyu talaga ing Apung Ginu king bie tamu. Ating panaun a neng kai king kasakitan na ning bie, kukutang tamu king sarili tamu, ot balamu matamad kung mangadi. Ot balamu ala ing Apung Ginu king bie ku. Nanu ing sikretu? Balikan mu nung nu me mumunang akilala ing Dios. Lugar ya yan, milagru ya yan, nukarin kayu, nukarin me minunang penamdaman, king pisamban ya yan, potang mimina ing kekang kasalpantayanan, balikan mu nung nu me mumunang akilala ing upaya na ning Dios. Balikan mu nung kapilan me mumunang ikit nung makananu ya kayupaya ing Apung Ginu. Makanyan mu naman pu ing panagkat na ning Indung Birhen kekatamu ngan. Na mananu na sanang iting kekatamung kapagmasusyan king koronasyun kanonika, e ya mu pu tungkul king debosyun. E ya mu pu tungkul king nanung rosaryo. E ya mu pu tungkul king pamitipun tamu king Kapitolyo. Nune balikan tamu ing istorya nung bakit atyu ya ing krusada ning penitensya i karidad. Ing mumunang intensyun na ning krusada, yapin itang milaganap ing kapayapan, ngana ning kanta na ning Indung Birhen de los Remedios. Bakit? Uling ating sigalut king Pampanga. Uling ding kalulu, e la miririnan ketang dapat atin la. Uling ating e pante-panteng lawe karing tau. Uling ding tau, ngana pin pu ning kekatamung mumunang obispo, i Cesar Maria Guerrero, "Aquí en la Pampanga hay mucha piedad, ma poco caridad," ngana. Keti king Pampanga, ngana king Espanyol, kapanalangin da ring tau, kabiasnan dang manalangin, pero ditak ing lugud. Biasa lang mangadi, ngana. Pero e la biasang sumaup. Makanyan ya pung mibait ing krusada. Makanyan ya pung mibait ing lamak. Ban kanita mitipun ing lamak at kaybat midinan la ring pakakalulu. At kende aranasan ding kalulu ing grasya na ning Dios, na pota palang mitipun-tipun la ring Kapampangan alang dumanup king saup ning metung at metung. Nya kaluguran kung kapatad, balikan tamu. Potang ating krisis king bie tamu, balikan tamu. Nung kapilan ya at nukarin ya pepakilala ing Dios kekatamu. Katataulian pu, makaba ya pu ing istorya na ning kanakung pangapari. Pero pu balu yu, pota pung neng kai pu mimisip ku, o bakit pu migpari ku, ne pu. Babalikan ku pu itang panaun. Anu karin, uling i tatang ku pu anyang atyu ya king Saudi, mebaril ya, ne pu. Uling apagkamalan da la pu, ne. Magobra ya king Saudi, kabud da na la mu pu apagkamalan mebaril. Mig-50-50 ya pu i tatang ku king ospital. At pota pung gaganakan ku ita, metung mu pu ing inawad ku king Apung Ginu. Uling e ke pu atalan king ospital, ing sinabi ku kaya, uli meng masalese, lungub ku seminaryo. Kaybat na pu ning pabulan, minuli ya pung alang nanuman balang i tatang ku. Kasalese na. Balamu e man ninanu. Inya pota pung neng kai iisipan mu ing pamagsakripisyu anting pari, balikan mu nung makananu ya kaganaka ing Apung Ginu. Potang mimina ka kasalpantayanan, balikan mu itang mumunang beses a meging yang maganaka keka. Nya kaluguran kung kapatad, mimina ka kasalpantayanan, dakal problema king bie mu, balamu ala ing Apung Ginu, balikan mu. Ating lugar, ating panaun, a minuna yang meging maganaka ing Dios keka. Amen. Pasiag tamu pu ing kekatamung kayadwanan king Apung Ginu, king mananu na sanang potang mimina tamu king kekatamung kasalpantayanan, abalikan tamu ing e gana-ganang grasyang pigkalub na kekatamu, at nung kapilan taya mu munang akilala at tikyan king bie tamu. Inya nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing tinggap ming kasalpantayanan king binyag a alus meragul, idake mi ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal a Indu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bina ming pagmumulalan ing kasalpantayanan nang Maria, inya ausan mi yang indu mi. Mu naman, ipagkalub mu sa kekami ing lugud a mitagulaling king kekaming sarili keka antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ibie mu sa kekami ing tetagan tuki karing bakas ning indu mi, at ing tiwala karing kekeng mamuntukan espiritual. Ipanalangin mu kekami, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ibie mu kekami antimo nung makananu mung binye kang Maria at karing minunang Kristiano ing katapatan king pamakarake ning metung a tinape at metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Makiramdam ko pu, O Ginu, karing kekaming panalangin, king saup na ning panalangin na ning Nuan a Birhen, ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ka, O Dios, kapilan man. Puri ka, O Dios, kapilan man. Puri ka, O Dios, Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalangbe, itne ning Birhen Maria, ing kabubugtungan mung anak, at tegulaling na ing kayang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la pu kekayu reting sakripisyu a ain, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan, ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang parangalan mi ing Nuan a Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babai ing Nuan a Birhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung anak i Jesus, king kayupayan na ning Banal a Espiritu. Ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang anak, a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ampong kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Ika pin ing banal, O Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan ampon kamatayan, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang ya, wakas ning panaun, ing wakas ning panaun. Inya ngeni ing gaganakan mi mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pamanyubli nang mebie ing Anak mu, daraun mi ya pu kekayu iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, magpari, madre at relihiyoso, ding sablang makatagulaling keka at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me i Gilberto, a inaus mung meko keti king yatu, anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pamanyubli nang mebie. Ganakan mu la naman pu ding aliwa mi pang kapatad a pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. King pakalulu mu tanggapan mu sana king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamuamu mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, i San Jose, ding apostol, i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, purian da ka at parangalan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. King mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, ampon mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang maligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uli. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kekaming kasalpantayanan. Pamayapan mu kami ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu, ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, a milalako king kasalanan ning yatu. Ya ing Anak ning Dios at ing Anak nang Maria. Mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. O Virgen de los Remedios, Indu na ning kapaldanan, tula na ning kapampagan, Indung tutung pakamalan. O Virgen de los Remedios, saup mi arap ning Dios, Indu na ning mengabus, Indu nang Jesus, O Indu ning mengabus, Indu nang Jesus. Keti king yatu maglakbe kami, kambe mu Indu, saupan O Virgen de los Remedios, saup mi arap king Dios, king Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ing sakramentong ibat banua, aduan mi king kekang pakalulu, parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Nuan a Birhen Maria, at atokyan mi la sana ring kayang bakas at masolong miyagum king misteryo ning kekeng kaligtasan, iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ating lugar, pamikatagun, a minuna yang meging maganaka ing Dios kekatamu ngan. Sana pu potang mangaina ta kasalpantayanan, potang isipan tamung balamu ala yu king bie tamu, magbalik tamu karin. Ban kanita pasiknangan na katamung pasibayu, na ining Dios a ini tutu ya at apanaligan taya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ipagkalub na sana ning Ginu ing anggang grasyang pamangailangan yu king saup na ning Birhen Maria, iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne ume tana ngeni, ing Dios apanaligan taya. Salamat king Dios. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampon kapayapan, ing Indu ning balen kekeng lalawigan, uling kalingkun mu karing sablang dalan, baryos at puru karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisita sa kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lama, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, iunlad, milaglag, ing pamikalugud, agad minaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu keng ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Indung Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami.